Kedamtang Thangthang niphai 19 arni West Karbi Anglong DC Conference Hall along non nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council kilik aphuthak Deputy Commissioner pen rat chari asong do-an atum angbong voter list aphuthak mei kangni. State Election Commission alamtoi pen West Karbi Anglong DC Sangpi Krishna Barua pen rat chari asong do-an atum pen mei padopon. Bangso ahut Bharatiya Janata Party, Autonomous State Demand Committee, Congress lapen All Hills Party Leaders Conference, rat chari asong do-an atum setame West Karbi Anglong DC Sangpi Krishna Barua pen mei kepha ateng chetongdunsi chingvai chingsai padopon. Karbi Anglong Autonomous Council kaparlo Karbi Anglong pen West Karbi Anglong angkang Jangmi achiklo KAAC kilik kebiponji aphan angring do. Bonsetame Election Commission of India mate thihek pen ECI pen aron kepathipon atengsi Karbi Anglong Autonomous Council kilik biponpe aphrang electoral roll along amen kethap kechok, kechokche, amen kachethapdunme atum aphan kelang kangsai pame pen do-an ta kepachok pameji aphan kacherap chetudunji aphan rat chari asong japo atum pen chingki chethan. Political party do-an atum setame Sixth Schedule kaparlo along aron ateng pen klem nangji pu alamthe APHLC amaiphu J.I. Kathar pen penang an than paklardun. Authorized to conduct election as according to this. According to this, there is no mention of State Election Commission here. We'll have to do according to this. If they want to hold an election, I think HAD should issue an order to the council to conduct the election. The council has got the power. Although they have not made the rules, but still under paragraph 2, subparagraph 7, paragraph 6, it is written here, the composition of the district council, a delimitation of electoral constituencies, qualification of Nelitum kachini ateng ke, keche aso kedo adim an abangke haidundedetji. Bonta inglong aso kedo adim an abangke nelitum si hai-etji pusi Kathar asangho pen ningjeponthu. Kachini ke la, keche atum ke-ong athai thu ke netum re haihedet athe. Seta la inglong arat kedo athai an ke netum si hailapji pusi netum a-report kelong. Karbi Anglong Autonomous Council election abangke 1951 aningkan Governor kaselam tekang ateng pensi padopon nangji pusi J.I. Kathar pen ningjepon. Sixth Schedule along kipu ateng ke, Sixth Schedule ke Constitution lo, lapen Constitution Article 243M along kipu ke State Election Commission ke dak ajakong ave alangli. Voter list kaselamji ta ajakong ave, election kedoji ta ajakong ave, la chinisi. Angdeng pihini angdengso throksi Sixth Schedule along ketok. Halaso ateng pen nelitum PIL case pilo 2017 aningkan. PIL number 9, 2017. Lapen High Court akehai atum, judge atum, Chief Justice atum, alanglitum order ta pilo 2018 aningkan Aru achiklo 18 arni. Order pilo je, Autonomous Council si, Karbi Anglong Autonomous Council si amethang a-rule, election kapedo aphan, voter list kaselam aphan a-rule cheselam nangji pulo. Amat non anta selamlede. Bangso amei along West Karbi Anglong DC Krishna Barua kachepahemphu along ADC Tahirur Rahman pensi mei kepha alamthe mei along jaiponlo. Laso aphi abangphutin kachepachini angdeng dengponsi ingsamjin pen chingki chingvai padopon. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.